Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Jestem mega zadowolony. Miałem pierwsze podejście w tej grze, w tej misji, godzinę 2 temu. Zaczynałem od zera. Ja wkurwiałem sporo. Teraz byłem pewny, że zaczynam znowu od zera. Nie wiem, tam tylko poszedł jebać, bo niechcący wcisnąłem dwie kombinacje, bo Alt i Z i Windows Alt i R. Jednocześnie się wyłączyło, nagrywanie się włączyło. I ewidentnie coś musiało się zjebać, bo musiałem znowu usuwać pliki. I byłem pewny, że zacznę od nowa, się nawkurwiam 3 razy tyle. I stwierdzę, że pierdolę warto nic, żeby odreagować. Jak widzicie, się okazuje, że jest gra w połowie. Was niestety minęło sporo. Ale w sumie chyba nie jesteście w grze dla gry, tylko dla mnie, więc chyba wam różnicy większej to nie zrobi. Tyk, bujeczka. Ja tam się cieszę, bo udało mi się oszukać przeznaczenie, zresztą jak zwykle. Tutaj pójdę zapewne na górę. Nie tak. Z góry tych chujków łatwiej wziąć. Oj, dostałem. Twój problem polega na tym, że ty nie decydujesz, tylko ja. O kurwa. Masakra, masakra, masakra. Co tu się wyprawia? Zdrowy człowiek tę grę pewno nie robił. To jest pewne. Było to niemożliwe, żeby tak trudno było ją kurwa przejść. No wyjdziesz czy nie wyjdziesz? Dobra, wyszedł. Chyba tam głupie. Kurwa, z której strony? To jest, panie. Jest na rzeź, jest na rzeź. Nie jest normalny, zdecydowanie nie. Jakoś ich próbuję sprowokować. I chyba się udało. Sam się wysadził, jakoś mi go nawet nie szkoda.
Jego błąd. Tego ja skorzystałem. He killed one of our boys. He's cutting us down. I'm gonna clobber you. Toss another one. Mhm. Dobrze się udało. Zaryzykuję nawet stwierdzenie, że 3/4 roboty odjebałem. Bo już największe skurwysyństwo chyba przeżyłem. Więc teraz pozostaje z drugiej strony ich wyłapać. Cwaniaczków. Nagrywa się, nagrywa. Bój synu, bo już nadchodzi twój koniec. Wyłapałem, mi się wydaje, wszystkich chyba. Zaraz się zresztą okaże. No ja więcej nie widzę, więc podejrzewam, że wszyscy już. A, dobra, teraz tutaj muszę iść, tak? Okay. Coś jest? Chyba tak. Here! Over here! Fuck, move! Somebody wanna help me out here? I got a gator who loves color, boys. Gonna cut your fucking heart out! We got a skull to set him down! Get that off me! We got a skull to set him down! Georgi, nadchodzę. Twój pan i władca nadchodzi. Raz, dwa, 3, 4. I co teraz, kierowniku? I cyk. Cieszyło, dobrze. Aż mu współczuję teraz. Masakra. Otóż to. Otóż to. Warto było się umordować. Because I said no. You killed me because you thought you owned me. Owned all of us. It was never about us. About my old man. My father. I'd do anything for him. Same as you and Sammy. And you understand why I have to do this. I co tam, panie Sal Marteno? I know you think you're alone in this world, Lincoln, but you're not. And you never will be. Nieźle.
Dobra, się pocieszył, to teraz trzeba iść dalej, no. Odjebany większość. Chociaż chyba nie, bo widzę już ktoś tam klei. Kasyno w budowie. Siedem, 8, 9. 8, 7. A, na górę ja muszę iść, dobra. Już wyczułem. Pan dyrektor, kierownik, prezes. Były nasz pan i władca. Hell of a sight, ain't it? When I first come to this town, it was nothing more than a backwater shithole. Now look at it. Let me see your hands. Whatever was between us is over, you understand? It ended the second it was you coming up them stairs instead of my son. Życie. You want a drink? All right. I had this imported from Scotland. Single malt. Now, usually I'm a bourbon man, but I figured I'd order something with a little more class for when the casino opened. Not much of a chance of that happening now, is it? Don't look that way. Take a seat. I ain't going nowhere. Niby fajnie, że koniec. Not Tak bad. dziwnie się czuję. I think I still prefer Shine. You know, a month or so after my brother Lucio died, I started having nightmares. I had this one where I was on a boat. Giant wave come, knocked my ass overboard. I hit that water and sink like a goddamn rock. And there was another one where cottonmouths biting me all to hell. But the one that really got to me was Georgie's funeral. Życie. He was laid out in that shitty little casket. Neck cut, same as Lucio's. Yeah, that one really got to me. It'll come around again every 3 or 4 days. I've one where I'm back in Nam, sleeping in a foxhole. All of a sudden, these dark figures come out of the shadows. I try to fight them off, but they hold me down, tie my hands together, stuff a muddy rag in my mouth so I can't scream, can't warn the men sleeping next to me. And then I gotta listen as all those men die. I imagine that's not gonna go away anytime soon. No, I imagine it won't. And then this. This was all to try to keep mine from coming true. Look how that turned out. I buried a lot of people. More than I can count. The one I never wanted to see go down in that cold ground was my son. A jednak. And yet here we are. Yes. Here we are. My son is dead. And I'm having a drink with his killer. Ale wam powiem, warto było to przejść. Ciężko, I'm not ale gonna warto było. apologize for what I did, you understand? If I did, I'd just be lying. Fajna gra. Moja pierwsza mafia, którą przeszedłem. I don't have it in me to feel shame for the things I've done to others. Never have.
Didn't come here for an apology. Nah. I know you did. Goddamn, I was right about you, wasn't I? I knew it the second I fucking saw you at the country club. Men like Do us were siebie just nie right równej. up wrong. There's only one thing we know. One thing we're good at. Jednak ostatni. Chyba, że w innym życiu, no to wtedy I nie won't be ostatni. waiting for you, Lincoln Clay. Spotkamy się po This drugiej won't be the stronie last mostu. time we see each other. Kiedyś. I know. What are you waiting for? Zabiję Do go. it. Tam mu zabić się nie dam. Oj, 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 oj. O masakra, o Jezu. To jest drugie wyjście, żeby on sam się zabił, ale co mi z tego? Tyle się narobiłem, żeby teraz... Oj! O, myślałem, że spadnę. Tyle się narobiłem tylko po to, żeby on sam się zabił? To już wolałem go osobiście zabić. Jak już ma tak być, jak jest. A tutaj jest wyjście, dobra. Kolejno jest w trakcie budowy. No tak, bo dół nie zrobiony jeszcze. A tutaj przyjeżdża główny dowódca. Zapewne. Oho. Ten z Mafii dwójki. Ten pierdolnięty Joey. Z tego co ja czytałem gdzieś tam. I Leo Galante. Emerytowany gubernator. Ten najwyższy wojskowy. I take it you're Lincoln Clay. So they tell me. I told Sal this fucking casino would be the end of him. I meant it figuratively. Otóż to. Shit has a way of turning on you, doesn't it? Especially if you piss off the wrong person. O, to prawda. You know who I am, son? Guessing you're Leo Galante. We własnej osobie, Let's take kurde. a little walk, you and me. Probably no surprise, but the rest of the commission wants you dead. You and anybody else that had anything to do with No ja this. się wcale nie dziwię. What happened here was between me and Marcano. I understand that, son. We all do. But this business makes you paranoid, irrational. They see Sally, a pile of Bez shit. kitu. They start wondering if someone's gonna serve them a plate of their own. So you're here to decide if you're coming after me. No. I'm here to deliver a message. Jako? You made your point, son. To This prawda. all ends right here. Right now. Czemu nie? I got no quarrel with y'all. Once a month, Sal kicked up 20% of his net. Cash only. Same man's been delivering it for, I don't know, 40 years or so. I see no need in deviating from that, do you? No, sir. Nieźle. The Vito nie experience, you żyje, run things Joey as u you see nich. fit. Wanna sell heroin, put a whorehouse on every A other my block? jesteśmy Makes no fucking difference to najwyżej. me. Najwyżej Thing that matters, oprócz 20%. Galante. And what if I decide to walk away? Leave all this W behind? pizdu. And this will be the last time we see each other. Nieźle. Best of luck to you, Masakra. son. Joey. Z Mafii dwójki.
Fajnie było, mimo wszystko. Zanim oni pogrzebią ciebie. Porozmawiać z Nowanym miałeś z tym tańcem. Ciekawe, co nam oni powiedzą. Nasi dyrektorzy regionalni. Honda Speaks is back to give you a taste of hardcore reality. Since the beginning, our primary goal has been to remind New Bordeaux about the reality 2,5 outside your tysiąca door, w jedną stronę, nieźle. outside your neighborhood. To remind you that we are a city. And when one of us is wrong, all of us are wrong. When one of us is misrepresented, we all misrepresented. None of us know how long we got. So we best make good use of right now. And right now, I want to talk to the young bloods out there. These words I'm laying out are for the teenagers, college students, our next generation of leaders. Those unfortunate folks out there us old fuckers are leaving behind to clean up all that shit we've been piling up. First of all, let me apologize. We're not leaving this country or this planet in a better condition than when we slid out our mouth. But we tried. At least some of us did. God damn, did we try. Every fucking day. Sure, things ain't exactly as bad as they used to be, but Oj, o, się udało wymienić. I want my country to be a better place than it is. Czekałem na jakieś napisy, ale widać, że się przeliczyłem troszkę. Capable of leading by example, that we're willing to hold Ciekawe, co na to ourselves to a powie nasz high Donovan. standard. Face the consequences when we fall short. I want to believe all those things. I want to, but I can't. As a country, we haven't proven ourselves to be willing to face the music when we fuck up. As a country, we are fucking child, preschooler. Donovan, ojciec, James i my. I co teraz ciekawe? Ksiądz straszony, ale czemu? Przecież się zdaje, że wszystko dobrze zrobiłem. Is he dead? Yeah, he's dead. Him and Georgie both. Oho, It's the best news I've heard in ages. Can we get an amen, Padre? Hamen. So what happens now? What do you mean what happens now? It's over. Done. Finished. I ain't talking to you. Pewnie tak. Sal Marcano's dead, Lincoln, doesn't mean it's over. Now, what you did and the size of it all, you created a Nie storm dużo in this czasu here zanim to city, się ogarnie pewnie. and it's gonna take a long time for it to dissipate, To prawda. if it ever does. O ile w ogóle, dosłownie. New Bordeaux belongs to me. Ain't nobody left to stand in my way. W takiej drodze, jak ty nic nie chciałeś zrobić chyba. You can't be serious. The point of this wasn't to replace Marcano. It was to remove him. This city's done gone through enough. It doesn't need another Sal This Marcano. city? You've got to be fucking kidding me. This city is a cesspool. Chyba prawda. It's where people come to fuck and drink and get Bez high. You kitu. watch your filthy mouth. That's what the city is, Padre. If it's not given another Sal Marcano, it's gonna shit. To one jest out. prawda. He's right. If it ain't gonna be me, it's gonna be somebody else. Probably somebody worse. Amen. Masakra. You remember what you told me when you came back from the war? How you wanted to go to California, leave all this behind, and just start all over? Yeah. Yeah. Well, it ain't too late, Lincoln. You can still go. Go. Za późno. And don't look back. Listen, I'd love to stay here and debate the merits of one crime boss over another, but I've got a schedule to keep. Bit of advice, though. The scumbags you've been working with, kill them. All of them. Bury them before they bury you, buddy. To prawda. A ten jaki zadowolony. I'll be seeing you, Padre. O. God forgive me for standing by you through all this, Lincoln. But if you do anything except leave, we're finished. You hear? A man's soul can only carry so much. Się wcale nie dziwię.
is on the verge of breaking. Się wcale nie dziwię. Ja sam prawie to jebnąłem. Przejmij władzę albo opuść miasto. Żebym był sobą jako sobą, to bym opuścił miasto, bo dość mam tego wszystkiego. Ale jak już tyle zrobiłem, teraz są dwa wyjścia. Pytanie jakie? Przejmij władzę albo opuść miasto. Gdy myślałeś, że jesteś po wszystkim, stanąłeś przed prawdopodobnie najtrudniejszym wyborem, jakikolwiek musiałeś dokonać. Przejmij władzę albo opuść miasto. Ludzi mam, kasę będę miał, samochód mam. Szkoda by było to jebnąć, chyba. Ale fajnie, w końcu odjebane wszystko. Nieźle. Oj, się udało. Teraz to nawet mogę się popikać. Bo nic się nie stanie, już wszystko porobione. Masakra. Ale fajnie znosi. Bezstresowo. Nieźle. To nagrywa? Zaraz się zdziwię. Nie no, idzie. Idzie, idzie. Jak idzie? Jak korun. Idziemy jak burza powoju. Ale serio, normalnie bym teraz uciekł stąd. Ale tak jak powiedział Donovan. Ja to ktoś inny to przejmie. Więc... Odjechałem? Serio? Mam nadzieję, że nie. Dallas, Las Vegas, Oakland. Ja chcę to przejąć. After Lincoln vanished, Cassandra took control of the Ah, city's yes. underworld. It wasn't a crime boss from Boston to Miami who respected her claim, though, so... Commission, the Colombians, the Cubans, they all went after her. Bez kitu. They realized too late they had no idea who they were fighting. Oho. To prawda, ona potrafi. Johnny Galante, throat slit, watching Deep Throat in a porn theater. And Manny Moreno, set on fire outside his daughter's quinceañera. Severo Garcia, buried alive on the beach, drowned when the tide came in. Anton Bagrov, beaten to death with crowbars in the parking lot of the Briar Patch. Nieźle. And then the real criminals came for her. The governor declared martial law, sent in the National Guard. So Cassandra shot him in the head on the steps of the Capitol. Dobra jest. After that, everyone got the message. The city belonged to Cassandra. But the government is like a rogue elephant. It's murderous and patient and never forgets. So the state pulled funding for the schools, city maintenance, you name it. If they couldn't get Cassandra, Oho. they'd strangle the city until it I gave co to up. wyszło? Hurricane Cassandra, the locals called it. I don't think anyone expected the damage to be so severe that the levees would completely fail, that the flooding would wipe out half the city and force the other half to leave, that the city would turn into the ghost town it is today. It's hard to believe, really. A major American city left to rot like that. Spróbuję tego cofnąć, bo ja odruchowo uciekłem, a trzeba było Some say Cassandra was one of the thousands who drowned in the flood. Others say she slipped away to the swamps and still rules what's left of the city's underworld from the bayou.
Either way, she's a ghost. She hasn't been seen in years. After Summer Connor's death, Lincoln Clay disappeared. The Bureau deprioritized the investigation after a few Nieźle. months, but Ta gra to jest I keep zawód, an na active którym trzeba file. myśleć. Siedem In 1971, I tracked him Co to a wyszło? California shipyard where he was working under an assumed name. By the time we got there, though, he was gone. The trail went cold, and by 77, 78, I figured he was dead. But then I got a report of someone matching his description working with the Colombians. Since then, there's a new sighting of him every couple of years. Lincoln made it out to California. Worked at the shipyards for a few years. Met him a woman. Seemed like he was gonna get married, but then it all came apart. Don't know why. He started moving around. He went to Alaska, New York, South America. He even went back to I Vietnam. mnie teraz ciekawi, czy już się da to zamknąć, czy nie. Bez przechodzenia misji od zera. I still get postcards from time to time. Chyba nie. You know, I think Lincoln wasn't able to accept the world for what it is, or his place in it. Masakra. Someday, he's going to get tired of running, or make a mistake, and I'll be waiting. Nieźle. I promise you that.